barod i roi croeso cynnes i John? Fi'n barod. Yn your best Cymraeg? Promise. Right hiya! Hey. Siwmai croeso? Diolch yn fawr. Sut wyt ti? Iawn, ti? Da iawn. Nes ti weld i. Handshake. Siwmai. Croeso i hwb. Eistedd lawr. No, John, wyt ti'n dod yn Ynys Môn, i ti? Yndw, ti'n dod o Ynys Môn, yndw. A fi? A ti hefyd? Ddim nepell yn gilydd. O'r un ardal, na bod i theulu'n iawn. Right, wyt ti wedi... the word is so difficult for me to say. I'm going to try it. I'm going to have a go. Mabwysiadau. Mabwysiadu? Mabwysiadu. Mabwysiadu. Wyt ti wedi mabwysiadu mab o Haiti? Do. O enw Iwan. Iwan Pyrs. A sut mae Iwan? Mae Iwan yn dda iawn. Faint ydi oed Iwan? Mae 9 oed. Aha. A be mae o'n licio rwan? Chwaraeon a dawnsio. Dawnsio? Pa fath o dawnsio wedyn? Mae o'n gwneud gwersi, mae'n cael gwersi, dawnsio, tap a jazz. Ffantastig. Right, wyt ti'n hwylio? Oes cwch gyda ti? Oes. Yn Bae Caerdydd yma, oes. Mae Bae Caerdydd yn le arbennig iawn i ddysgu. Ydy? I ddysgu, wel, y peth elfennol, sef gwynt a hwyl. A mae draig wedi dysgu Cymraeg. Oedd... Ddim draig. Sorry. Dy-wraig. Dy-wraig. Wel, mae'n lle bod o'n iawn. Dragon, isn't it? Dragon. I apologise. Yeah. Sorry, I apologise. But I just combined 2 words into one there. Yeah, it was great. In the worst possible context. Wel, does e. Dysgu Cymraig, you make mistakes. Yndi? You do. So I'm going to apologise and do that again. In a more swift and better way, hopefully. Mae dy-wraig wedi dysgu Cymraig hefyd. Ydy mai? Ie. Ydy fi a hi ar gwrs Wlpan. Oedd hi'n anodd troed i siarad Cymraig? Ydy. Efo hi? Ydy. Ie. Mae'n anodd iawn, achos am 2-3 blynedd cyn i ni briodi yn gyfa gwbl, o'n i'n mond Saesneg oedd o. Ond mae Iwan, wrth gwrs, yn hollol rigol, a mae'n hollol rigol yn y ddwyiaith. Felly, ti'n siarad Cymraeg efo Iwan, mae Ingan siarad Cymraeg efo Iwan. Weithiau, ydy, a mae'n siarad Saesneg efo fo hefyd. Ond mae hi hefyd wedi dysgu, oedd hi'n siarad Portuguese. Portugeeg. Right. Yn rhugl, achos ath hi ysgol uwchradd yn Rio de Janeiro, yn Brazil. Do. Rwan, mae Inga, ydy hi'n dod o Japan? Gath hi genu'n Japan. Oedd hi thad hi yn y llynges yn forwr. A felly ddyn nhw'n symud... Yn y llynges in the Navy. Tad Inga. A un peth nath i thad a mahami oedd hi a'i brodyr ei chwarae. Fysa nhw wedi medru mynd i ysgolion Americanaidd. Ie, so ti'n deall? So un peth nath i mam a'i thad, fysa yr plant, the children, could have gone to American schools, ond... Ond nhw wedi am bod nhw yn gorfod symud i'r plant gael dysgu iaith a diwylliant arall, wnaethon nhw'n rhoi nhw mewn ysgolion y wlad. They went to the specific schools for that area so they could learn the language. Yeah, brodorol. Ti'n licio quiz? Yndw. Amser Gwenyn Geirfa. Iawn ta. Ein quiz ni, John, ydy Gwenyn Geirfa, lle mae gen ti 20 eiliad i gyfieithu gymaint o eiriau a phosib o Saesneg i'r Gymraeg, iawn? Felly, ar y brig mae Wyn Evans, sydd yn ddysgwr, so marc gwych, Gogober, na chi. A wedyn, wrth gwrs, mae 9 yn farc. Poblogaidd iawn. Betty George, Sarah Gregory a Dewi Puss. Sgwni, faint gei di. Ti'n barod? Iawn. Good. 3, 2, 1, coni off. Ffwbol. Pêl-droed. Writer. Sgwennwr. Committee. Pwyllgor. Manager. Rheolwr. Anglesey. Sir Fôn. Hill. Bryn. Character. Cymeriad. Son. Hael. To adopt. Mabwysiadu. Boat. Cwch. To sail. Hwylio. Large. Mawr. To marry. Priodi. Sailor. Llongwr. Oh, stop. Right. Okay, what have we got? Right, dwi ti'n barod. A'r sgôr ydy 14 yr un faint a Wyn. Da iawn, John. Werth dwad heddiw. Oedd, wir, fydd fanna efo. Hefo un o fawrion y genedl. Wyn Evans. Wyn Evans. Ar y nodyn, right. A beth sy'n nesaf? Idiom yr wythnos yma. Beth yw idiom? Wyn. Hollti blew.
Hollti blew. Hollti blew. Splitting hairs. Splitting I hairs. think mae'n gweithio yn y math yn Saesneg, same as... Mae siwr o'r Saesneg, mae di dŵad. Neu'r Gymraeg gyntaf. Pwy a wir da? Pwy a wir? Ydy Wyn Evans yn hollti blew heddiw?